konya abantu batadoji konie party ese William Ruto inki ba konerie party yetu tiga bai muke bagende ba join UDA batutige na ODM gusa kono mwisho. What is the problem? Yakundi na tobaba lili orojo okubwadi mu William Ruto whatever o president na moje bana moje ODM mboyo aya bajire yakabira batata president nkei wala leni Nyakundi naye na buyoboli ngitoji goliye nyombo ndi abantu bayicire sitting room bage jikoni ngitoji goliye uda iyo ntue so mulengo yesitore tokatabanga nturi kuanja mangana yo kuboligwa tujiko niwa uchiese uda na ndeke tokwenda state house emijande yabana inchi babugate nduranye riso vutitanga nduto watanga enjoy ndagara nera muri nto so nyomba toragere abana inchi bayito baresika emijando nire ijande tabana inchi bayito Nyakundi ritangani tutagete komanyanga titokonye kore emijande iyo tomanye gusuka ujiororo iko tokatabyo mushimi woburunga noligere likurwe byamakuru na inchi se cheisuko noligere no ne family totabe ngungwe engodinga family the Kennedy family senador ko Robert iga abese chama ya Democratic Party ekero babuire no arisiko ese Democratic Party bakoire serikali no ari egende ko no gota lunga ngai jumo so esa serikali ige Kenya to bwate multi party politics Nyakundi ngitoji ko kore serikali bono boirire maambiende to ja ko serikali 2027 serikali ingia ebwate unity ekoleta wa Kenya bonds ebo chiko mechando aba Kenya babugate bono ngitoji koliye ese uda ntutu wa jole tuna abana Azimio korwese ekeombe kia ODM iyo umjerara tokata babono nga United Opposition ese matianyale ese babori gijwale ese Kalonzo bale ese tore na into abantu ba ODM iliero progressive yatonyo alengo e candidate toko na United Opposition to support achiwe change Kenya.